Amigos de Rancho y Motores, otra vez vamos a explicarles aquí cómo es la cuestión de los de los mm, de los diagramas. Bueno, la vez pasada les había mostrado un problema con un inyector. Esto es un diagrama, mire, esto es un diagrama, ustedes cogen aquí y marcan. Siempre que haya un código que comience por 03, puede ser 5, 6 o eso, y aquí tenga un número, si el carro tiene 6 pistones, le va a decir el 1, el 2, el 3, el 4, el 5 o el 6. Si tiene 8, hasta el 7, 8, si tiene 10, hasta el 9 y el 10. ¿Qué significa este número? Que en ese cilindro hay un problema. Entonces, ¿ustedes qué comienzan por mirar? Comienzan por mirar el COI. Entonces, ustedes miran el COI y si en el COI no hay problema, entonces ustedes se van y miran el inyector. Si en el inyector no hay problema, entonces ustedes pueden intercambiar las bobinas y las bujías de sitio. Si el caso persiste, entonces ya aquí ya esto se convirtió en que tenemos un problema o de compresión, de válvulas, compresión. Pero si el COI no nos da corriente, nos dirigimos directamente al diagrama eléctrico. Este COI nos dijo fácilmente, ¿qué lo hicimos? Este COI nos dejó fácilmente mirar el daño, que era en corriente, porque el COI... Oh, aquí no está. Porque el COI tenía una pequeño daño. ¿Qué le hicimos? Quería mostrarles el COI porque el COI tenía, bueno, ahorita les muestro el COI. Entonces él nos dio, entonces nosotros bajamos los diagramas. En este momento aquí tenemos los diagramas. Ustedes comienzan, entonces dicen que aquí están todos los COIs del carro. No están con bancos, pero están todos los COIs. Entonces, sabemos que tenemos un problema en el COI 7. Ustedes lo identifican en el COI 7. Este es el COI, vea, tenía este problemita aquí que se estalló. Pero el problema no es que se estallen. El problema es que cuando se estallan, dañan la computadora, que es lo más importante en el carro. Entonces, usted se viene, bien sea aquí, o bien sea que usted lea las indicaciones que nos dan estos diagramas, que ellos vienen siempre acompañados por una cuestión de por qué puede ser causado ese daño. Y ustedes leen acá y les dice que en este motor el pin número 33 es el del COI número 7. Entonces ya le facilita las cosas. Por eso es que los diagramas son muy importantes saber leerlos. Entonces ustedes vienen y buscan aquí pin número 33, lo marcaron. Se vienen, dice que es un cable yellow y gray, o sea, amarillo y gris. Se vienen por ese cable, y llegan aquí y suben. Aquí está el 7, güey. Entonces, ya tenemos eso claro, ya identificamos que al abrir el switch en este otro conector, que es un conector para todos, que tiene corriente a todo momento cuando se abre el switch, entonces ya identificamos que ahí hay corriente, que lo que no tenemos es pulso. Pusimos el multímetro en continuidad en esta punta del cable y lo ponemos en esta punta del cable. Si el multímetro nos pita, significa que este cable está bueno. Entonces, ¿qué nos referimos que es el daño? La computadora, hasta aquí. Entonces, nosotros destapamos la computadora con la suerte de que encontramos este dañito, vea. Entonces, aquí está, vea, pistón 1, pistón 2, pistón 3, pistón 4, pistón 5, pistón 6, pistón 7 y pistón 8. Entonces, se quemó este módulo. Si estuviéramos en Colombia, esto lo arreglan, pero aquí, pues, eso ya se tiene que buscar la computadora. Entonces, amigos, ese es el orden en que ustedes van a encontrar un daño cuando hay una falla eléctrica en un COI. Por medio de los diagramas. Pónganle mucho cuidado. Los diagramas son fáciles de leer. Y ustedes evitan destapar una instalación completa. Esto es lo que se llama facilitarle las cosas. Pero si usted no sabe leer esto,
Es como tener una novia sin tetas, porque de nada le sirve. De nada le sirve. Tiene que aprender a leer, tiene que aprender a identificar cada pistón qué número es. Aquí tenemos el motor de este 6.2, tiene que aprender qué motor está trabajando. Aquí estamos trabajando en 2015 Ford 250 a gasolina 6.2. Entonces ustedes tienen que aprender a saber qué. Primero tienen que identificar qué carro es el que van a trabajar. Después buscar el código, identificar ese código. Si le digo, si termina en estos números del 1 al 8, es un coil o una bujía o un inyector que no está trabajando. También puede ser compresión o una válvula que está doblada. Identifica usted los pistones y sabe cuál es el 7. Va y mire en ese 7, inspecciona, prueba inyector, prueba todo. Si ya no hay nada más, entonces se viene al diagrama. En el diagrama busca lo que usted necesita específicamente, porque esto aquí está todo lo eléctrico del carro. Usted puede buscar lo que quiera, desde una bombilla de un freno hasta el encendido del motor. Entonces, ahí está, mis amigos. Esto es Rancho y Motores. Perdón, estoy un poco agripado. Rancho y Motores. Suscríbase, regálenos un like, háganos un comentario si tiene una forma más fácil de leerlo, pero esta es la forma. Recuerde que si usted tiene este programa, este mismo cable, usted lo puede resaltar cuando lo imprime y este cable va a quedar de un color, o sea, usted resalta lo que usted necesita en la misma computadora, cosa que cuando lo manda a impresión, este cable hubiera quedado mucho más resaltado y ustedes de afuera podrían mirar cuál es su problema. Pero igual aquí no lo necesitamos. Esto es un diagrama y por esto es que se cobra, por aprender a leer un diagrama. A mí una vez una señora, les voy a contar un chiste para que se animen. Una vez, no es un chiste, es una vivencia. Una señora vino y me dijo que cuánto valía el arreglo del carro. Le dije, vale $2.800. Me dijo, ¿sabe qué? Lo que pasa es que usted es un mecánico, un pobre mecánico ignorante. Le regalé los diagramas y le dije, tome mi señora, léalos y arréglelos usted. Dijo, yo no sé leer eso. Le dije, entonces la ignorante es usted. Dijo, entonces ¿cuánto es que me vale el arreglo? Le dije, en este momento ya le vale 3.000 porque he perdido ya una hora con usted. Dijo, no, yo no tengo plata. Le dije, entonces la pobre es usted. Cuando ella me dijo, pobre ignorante, se está diciendo ella misma, porque yo no soy ignorante porque sé leer lo que tengo en la mano. Y tampoco soy pobre porque yo tengo con qué comer. Ella era la que no tenía con qué arreglar su carro. Entonces, ahí tienen. Ojo, porque esto se cobra muy bien. Pero si usted lo sabía hacer, la hora de electricidad, si vive aquí en Estados Unidos, vale $125. Y si usted está en Colombia, un carro de este año, 2015, para usted trabajarle un sistema de esto, ya desde que el carro entró a su taller, ya va por $1.000.000. Entonces, hermanito, aprendan y verá que todo esto le sirve algún día en la vida. Suscríbase, denos un like, no le vale nada, a nosotros nos sirve de mucho y nos veremos en un próximo video.